Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye la Mulungu la lero limene ndi la Mulungu la 21 pa chaka, ndipo mawu oyamba akuchokera mu buku la Yoswa mutu 24 kuyambira ndime ya 1 kuwerenga ndime ya 2a kupitiriza pa ndime ya 15 mpaka na 17 ndikamalizira ndime ya 18b. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Trifonia Ziyambo wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku Immaculate Conception Tunga Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mu kalata ya Paulo Woyera yolembera a Efeso mutu 5 kuyambira ndime ya 21 kulekezera ndime ya 32. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mala Gabriel wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku Immaculate Conception Tunga Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Yohane mutu 6 kuyambira ndime ya 60 kulekezera ndime ya 69. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba, kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Nafenso tizatumikira chauta chifukwa ndiye Mulungu wathu. Mawu a m'buku la Yoswa. Yoswa adasonkhanitsa mafuko onse a Israeli ku Sekemu. Adayitana akuluakulu, atsogoleri, aweruzi ndi akapitawo a Israeli, ndipo onsewo adafikira pamaso pa Mulungu. Adawuza anthu onsewo kuti zimene chauta Mulungu wa Israeli akunena ndi izi: akuti kale makolo anu ankakhala pambali ina ya mtsinje wa Yufurate ndi kumapembedza milungu ina. Mmodzi mwa makolo amenewo anali Tera, bambo Abrahamu ndi Nahori. Tsono ngati simufuna kutumikira chauta, sankhani lero lomwe lino amene muti mudzatumikire, kapena ndi milungu ya Aamori amene mukukhala nawo m'dziko mwawo. Koma ine pamodzi ndi banja langa lonse tidzatumikira chauta. Apo anthuwo adayankha kuti, zoti kusiya chauta ndi kumakatumikira milungu ina ndiye ayi. Ife sitingathe kuchita zotero mpang'ono pomwe. Chauta Mulungu wathu ndiye amene adatulutsa makolo athu pamodzi ndi ife lomwe mu ukapolo ku dziko la Igupto. Ndipo tidaonanso ndi maso athu zinthu zazikulu zimene adachita. Ife tikufika chauta ankapirikitsa Aamori amene ankakhala m'dziko lino. Motero nafenso tidzatumikira chauta chifukwa ndiye Mulungu wathu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Chinsinsi chonjokhudza Khristu ndi mpingo. Mawu a kalata ya Paulo Woyera kwa Efeso. A Efeso mutu 5 ndime ya 21 mpaka 32. Abale, inu amene mumaopa Khristu muzimverana. Inu akazi muzimvera amuna anu monga mumamvera Ambuye. Paja mwamuna ndi mutu wa mkazi wake, monga momwe Khristu ali mutu wa mpingo, umene uli thupi lake,
ndipo iye mwini ndi mpulumutsi wa mpingowo. Tsono monga mpingo umamvera Khristu, momwemonso akazi azimvera amuna awo pa zonse. Inu amuna, muzikonda akazi anu, monga momwe Khristu adakondera mpingo, nazipereka chifukwa cha mpingowo. Adachita zimenezi kuti awupatule ukhale wakewake, atawuyeretsa pakuwusuka ndi madzi, ndiponso ndi mawu ake. Adafuna kuti awuyimike pamaso pake uli wa ulemerero, wopanda banga kapena makwinya, kapenanso kena kalikonse koyipitsa, koma uli woyera ndi wangwiro kotheratu. Momwemonso amuna azikonda akazi awo, monga momwe aeni akewo amakondera matupi awo. Amene amakonda mkazi wake ndiye kuti amazikonda iye yemwe. Palibiretu munthu amadana ndi thupi lake, koma amalidyetsa ndi kulisamala, monga momwe Khristu amachitira mpingo wake. Amatero chifukwa mpingowo ndi thupi lake, ndipo ife ndife ziwalo zake. Mawu a Mulungu akuti, chifukwa chake mwamuna adzasiya atate ndi amayi ake, kukaphatikizana ndi mkazi wake, kuti awiriwo asanduke thupi limodzi. Mawu amenewa akutiwulira chinsinsi chozama, ndipo ndikuti chinsinsicho nchokhudza Khristu ndi mpingo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Ophunzira ambiri a Yesu atamva zimenezi adati, mawu amenewa ngapatali, angathe kuwavomera ndani? Yesu anali kudziwa mu mtima mwake kuti ophunzira ake ali kung'ung'udza. Tsono adawafunsa kuti, kodi mwakhumudwa? Nanga mudzatani mukadzaona Mwana wa Munthu ali kukwera kunka kumene anali kale? Opatsa moyo ndiwo mzimu, thupi silipindula konse. Mawu amene ndalankhula nanu ndiwo mzimu ndiponso moyo. Koma pali ena mwa inu amene sakhulupirira. Pakuti Yesu adadziwiratu mpachiyambi pomwe amene sadzakhulupirira, ndiponso iye amene anali kudzamupereka kwa adani ake. Ndipo adati, n'chifukwa chake ndikukuwuzani kuti palibe munthu amene angabwere kwa ine ngati Atate sampatsa mphamvu zobwerera kwa ine. Ophunzira ambiri a Yesu adamusiya chifukwa cha zimenezi, osayenda nayenso limodzi. Tsono Yesu adafunsa ophunzira khumi ndi awiri aja kuti, nanga inu simuli kufunanso kuchoka? Simoni Petro adati, Ambuye, nanga tingapitenso kwa yani? Inu muli nawo mawu opatsa moyo osatha. Ife tili kukhulupirira ndipo tikudziwa kuti ndinu oyera uja ochokera kwa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Uthenga wabwino walero ndikupitiriza zigawo zisanu zimene zimabwera motsogozana mu Malamulo apachaka amene amakamba za Ambuye Yesu amene ndi buledi opatsa moyo. Koma lero tikukhazikika pa Ambuye Yesu amene ali opatsa moyo, komano pokhazikika pa mawu onena kuti inu muli nawo mawu opatsa moyo osatha. Kuti Ambuye Yesu amene ali buledi opatsa moyo ali nawo mawu opatsa moyo osatha, ali nawo mawu amene angathe kutilimbitsa pa moyo wathu wa Chikhristu. Ndipo uthenga wathu wabwino walero ukuchitira umboni zimenezi. Tikumva kunena kuti Ambuye Yesu atanena kunena kuti iwowo ndi buledi, iwowo ndi chakudya chopatsa moyo, anthu ambiri sakukhulupirira iyayi. Ndipo anthu aja adanena kuti
mawu amene akulankhula Ambuyewa ngapatali kwambiri, angathe kuwavomereza, angathe kuwamvetsa ndi ndani. Koma chimene ife tikuphunzirapo choyambirira chenicheni ndi makhalidwe amene Ambuye Yesu akuonetsa, komanso ndi khalidwe limene ophunzira Ambuye Yesu akuonetsa. Tikuona kuna kuti ophunzira Ambuye Yesu samawamvetsa Ambuye Yesu, koma amayenda nawobe, koma amawatsatirabe. Lero sakumvetsa zonena kuti Ambuye Yesu ndi chakudya chopatsa moyo, ndipo afika pomang'ung'udza. Komabe atawafunsa moyimira ndi Simoni Petro, akuyankha kunena kuti tingapitenso kwa yani inu Mbuye, inu muli nawo mawu opatsa moyo osatha. Kenaka tikamawerenga uthengawo ukuoneka kunena kuti amene amang'ung'udzawo Ambuye Yesu amawadziwa, koma sakuwatchula, koma sakuwathamangitsa. Ambuye Yesu nkupitirirabe nkumakhala nawobe. Kodi tikuphunzirapo chani pamenepa? Chimene ife tikuphunzira poyambirira kunena kuti utumiki sizitanthauza kunena kuti tizikhala ndi anthu amene timamvetsana nawo nthawi zonse. Utumiki sizitanthauza kunena kuti tizikhala ndi anthu amene amatimvetsa nthawi zonse. Utumiki sizitanthauza kunena kuti tizikhala ndi anthu amene akondwera nafe nthawi zonse. Ngati anthu ena ake akhumudwa m'mautumiki chifukwa amayembekeza kunena kuti anthu aziwamvetsa, koma anthu samawamvetsa. Ambuye Yesu akukhala ndi anthu amene akuwaphunzitsa, anthu aja nkumang'ung'udza, koma Ambuye Yesu akupitiriza kukhala nawobe, sakuwathamangitsa. Tangoganizani munali inu, udakhala kunena kuti ndemung'udza chani pamenepo? Ngati mwatopa dzukani muzitani muzipita, koma Ambuye Yesu akupitiriza kukhala nawobe anthuwa ngakhale akung'ung'udza. Utumiki tizitha kukhala ndi anthu amene akuoneka kuti sakutisangalatsa moyo mwathu, amene mwina nafenso sitiwasangalatsa moyo mwawo, koma tizikhala nawobe mu utumiki chifukwa cha utumiki. M'mabungwe manumo alipo anthu amene amang'ung'udza ngati mmene akung'udzira anthuwa, osadzasiyira wakuba dimbayi kuti hayi popeza inuyo mukunditsutsa basi ine ndisiya utumiki umenewo. Iyayi, Ambuye Yesu chifukwa kuti ndi wopatsa moyo, kutsimikizadi kuti ndi wopatsa moyo, akukhala nawo anthu aja kuti awasinthe, kuti awatembenuze. Nafenso chifukwa chonena kuti timalandira Ambuye Yesu wopatsa moyowo, tikuyenera kuti tizikhalabe ndi anthu amenenso mwina sitikuwamvetsa, amenenso mwina sitikumvetsana, amenenso mwina timasemphana, koma chifukwa cha utumiki tikhale nawobe. Chimodzimodzinso moyo wa banjanso, banja athu sizitanthauza kunena kuti tizikhala ndi anthu kapena tidzakhala ndi munthu amene akandisangalatsa moyo mwanga. Mumanja muli kubowana, umangodzuka nzakoja ngumango kubowa basi, kungomuyang'ana ngumango kubowa. Koma amene Ambuye Yesu akukhalira ndi anthu amene akusemphana nawo, nanunso ngati muli pa utumiki mudzakhale ndi anthu amene mukusemphana nawonso nthawi zonse. Kupalishi kwathu kunali banja lina limene kumati kuangocha mmawa limakhalira kukangana kumenyana, litaona kunena kuti enough is enough, adakaniza zofuna kupita kwa nsembe kuti afather akamasule kwati wawo. Ndiye kunali kutamangitsana, wina patsogolo wina pambuyo, kutamangira kuparishi. Kukafika umene uja nkuwapeza abambo kuti father tikufuna kunena kuti ifeyo mutimasule. Timangokhalira kumenyana, timangokhalira kukangana, palibepo chabwino. Ndiye afather anawawuza kunena kuti pachatu timanena kuti imfa ndi imene imatilekanitsa. Ndiye pakati panopa palibetu amene omwalira atu. Ndiye bwererani mukakambirane, chifukwa kukhala moyo wa banja sizitanthauza kuti tizikhala nthawi zonse tikukondweretsana ayi. Ndiye bwererani, pitaninsoni muzikakambirana mukasemphana. Ndi anthu aja adakakamira, ndi afather adakatenga tebulo nkuyibweretsa panja, nkutenga salu zapaguwa nkuyala, kutenga bread ndi vinyo nkuyika pene paja, nkuwauza kuti kodi mufuna kunena kuti timasule ukwati wanu. Ukwati wanunso tidamanganso kudzera mu nsembe ya misa, ndiye tikufuna tipange nsembe ya misa yopempherera kuti banja lanulo limasuke. Ndipo popeza imfa ndi imene ingathe kutilekanitsa, mutipatse dzina la munthu mmodzi pakati panupo amene amwalire, kuti ineyo pa nsembe ya misa inoyi ndizichita kuyimba, ndithu zichita kunena moyimba kuti Atate tamutengeni Johniyu chifukwa ndi mkazi wakeyu ndi amamukunthadi. Anthu aja anangokhala zii popanda wopereka dzina. Afather anayamba chizito yandala dzina Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu zikhale nanu nonse. Anthu osadayankhe adangoyima kuti nsembe ya misa iyi adapemphere kuti wina mmodzi mwa ife amwalire. Adawuza kunena kuti zimene mapempha simaziziwa, koma Ambuye Yesu amene amakhala ndi anthu amene amawatsutsa, amene amakhala ndi anthu amene amasemphana nawo koma nkumakhala nawobe, ndi amene adzikutsogolerani pa moyo wanu wa banja.
Ambuye Yesu lero akupitiriza kukhala nawo anthu amene mwina akung'ung'udza koma nkumakhala nawobe. Mubanja mwanu monso pitirizani kukhala limodzi ngakhale mukusemphana popeza mtumiki wamkulu amene tonsefe timamutsatira ndiye Ambuye Yesu. Kenaka uthenga wathu wabwino walero ukutiphunzitsanso kunena kuti popanda Ambuye Yesu tonsefe tili chabe. Chifukwa muthenga wabwino walero mkatikatimo tikumva kunena kuti Ambuye Yesu akunena kuti n'chifukwa chake ndikuwuzani kuti palibe munthu amene angabwere kwa ine ngati Atate sangampatse mphamvu zobwerera kwa ine. Moyo mwathu muno kuti tipambane tikufunika Mulungu moyo mwathu. Moyo mwanu kuti mupambane mukufunika Mulungu moyo mwanu. Kodi ndi chani chimene ndimayembekeza kunena kuti chidzapambanitsa mabizinesi yanga? Ndipo chimene ndimaganiza kuti chipambanitsa mabizinesi yangacho kodi chimapambanitsadi? Kodi ndi chani chimene ine ndimaganiza kunena kuti chingathe kupambanitsa maphunziro anga? Kodi chimenecho chimene ndimaganiza kunena kuti chingathe kupambanitsa maphunziro anga chimapambanitsadi? Ambiri tumwa ife mwina timaganiza kunena kuti chamba ndi chimene chingathe kutipangitsa kunena kuti tikhale opambana pa maphunziro. Koma Ambuye Yesu akutipatsa phunziro lina kunena kuti palibe munthu amene angabwere kwa ine ngati Atate sangampatse mphamvu. Mukufunika mphamvu zochokera kwa Mulungu pa business yanu. Mukufunika mphamvu zochokera kwa Mulungu pa maphunziro anu. Mukufunika mphamvu zochokera kwa Mulungu mmoyo wanu wa banja. Chifukwa Ambuye Yesu ndi amene angathe kukupambanitsani. Ndikumbukira bwino lomwe ine ndili mwana ndimakonda ndalama yanga nkupita ku ukwati. Ndiye kumene kuja chimene ndimakondera nacho kunena kuti amayi amayesetsa ndithu mwanjira zosiyanasiyana kunena kuti ndimweko ndithu thobwa kukwatiko. Ndiye chifukwa cholikonda thobwali ulendo wina naganiza zopitako ndekha kukwati. Kungowathawa amayi anga aja basi kuti ndipiteko ndekha. Kukangofika ndiye nalipezadi thobwalo koma linali muchigolo chachitali ine nafikanso tenganso chikapu chachikulu kuti ndilitunge thobwa lija. Nayisetsa kuti ndifikire muchigolo kumalephera kuyesera muno ndi muno anthu amangobwera kungotunga kumapita ena kungotunga kumatunga ena kumatunga katatu ena kafolo ife tili pomwepo chifukwa chakufupika kwathu mpaka na thobwa lija lidatithera ife tili pompo chanzeru chidangoyamba kulira basi. Ndi amayi ena anabwera kwena kuti kulira chani ndati thobwa landiperewera ndalephera kutunga. Anandifunsa kunena kuti masiku onsewa umabwera ndi amayi yako lero wabwera ndi ndani? Ine ndabwera ndi ndekha kuti pamene walepherera pamenepo wabwera wekha kuti akati wabwera ndi amayi yako bwezi kuti atunga thobwa limeneli ndikumwa mwinaso dakamwaso maulendo atatu mwinaso folo koma wabwera wekha wasiya amayi yako. Ambiri mwa ife njira zathu zimene mwina timaganizira kuti tingathe kupambana ni njira zimene zimawasiya Ambuye Yesu kumbali. Ni njira zimene zimasiya Ambuye Yesu pambali. Ni njira zimene siziyenda ndi Ambuye Yesu. Ambuye Yesu akutuzotiwonda amene alopereka mphamvu. Lero Ambuye Yesu akutuzotiwonda amene angathe kutithandiza kuti tipambane. Osayesera tukuwasiya Ambuye mmoyo wanu wa banja. Nkumaganiza kuti mupambana. Chifukwa amene mwamusiyayo ndi amene amapereka mphamvu. Osaganiza kunena kuti mupambana atu pa moyo wanu wa maphunziro. Nkumaganiza kunena kuti ndipambana munjira potsatira njira imene yawasiya Ambuye. Chifukwa Ambuyewo ndi amene amapereka mphamvu. Tikamaganiza za njira ina iliyonse tiyeni tikumbukire kunena kuti njira yathuyo ingathe kukhala yopambana ngati Ambuye Yesu tawatenga. Ngati Ambuye Yesu tikuyenda nawo nthawi zonse. Amen.